Khat veivei eite pen ngaklah thei inah phun thei hiang. Jota zong a mangmat pen kum 17 a phak lai inah, a mangmat zawh kum 13 khitteh a mang tangtung pan hi. Khat veivei ngak hun i cih pen Pasian koih tawntung hi. Haksatna sung ang diah hithiat hun khat om thei. Lungkhamna sung ang diah hithiat hun khat om hi. En bel nuamsa kei mah hang, ahi hang Pasian in ama sungah lungkim peuh leng ni khat ni teh tua teng khempeuh i phutlet hun khat hong tung ding hi. Praise the Lord. Amen. Amen. Ei bang tun 1977 March kha a ka khua pana ka pawlpite uh hi hong hawlkhiat ka hih zenzen hang. Tun ka khua ciah leng ka pawlpite inah hong dawn kei. Hong dawn kei. Pak khawng tawh hong dawn, hong awng kei lai. Pasian min tawh paipan thupha ngah ta hen ci bang ngotsan kei inah kilawng luailuai kei inah. Inah ni khat ni a hawlkhiatna ka thuak nopna, dawnna muakna ka ngahna pen mun peuh sawng mawk ahi ve. Praise the Lord. Hih pen ka nuntakna ka tuahkhak lian thu hi inah. Tua hi men tuni inah ute naute, khatveite i nuntakna min khatvei khat hong hawlkhia ta cia, hong hawlkhiate khawng hong mudah tawntung ding na sak leh hong it penpente a suak thei ding uh hi. Amen. Khatveite khatpeuh in hong gensia cihte en pen kha velvel a na sa hi ve. Mi khat i khatvei gen amau zong kamvang nei ve na, paukhial kha zong hi kha na ve. Koih lellel le cin ni khat nite tua hong gensia na cihte pen hong it penpente zong nei thei lel ahi ve. Amen. Tun i buaina pen tua khatvei gensiatna i zak tua pen ciamteh inah, hih nu mawng gensia paw, hih pa mawng gensia pa vial aw cici. Tua pen ei gualzelhna ding zaw hi ve. Hong gensia hong phat ahi zong mi kamvang khempeuh a pau ngeingai lel ahi ve. Khatveite pawlkhatte pau pong inah a ngaihsut men lopi a paupau zong, ngaihsut men nei khol lo a paupau zong kiom lel ahi ve. Koih lel ding ei pen Pasian tawh na om peuh leng tua hong gensia teng hong it penpente suak thei hi ei. Thupha i ngah napi ve suak thei hi ei. Tua min mi khawng i gensiatna tawh mi khawng khasia, mi a sik lam bek khawng et pah ding sam lo hi ve. Koih lel ding, koih lel ding. Amau hong gensia ta leh en it teitei ding, en nuihsan ding, thupi bawl ding. Amen. Thu ngetsak ding, lungsim takpi tawh hih huh ding. Ni khat nite tua hong gensia khempeuh i pawl hong suak ahi ve. Praise the Lord. Amen.